شبکه های داکس پس گیمینگ بسیار خوش اومدین و خوش اومدین به یه پارت دیگه از واک توی بازی God of War راگناراک. بچه‌ها ممنونم بابت تمام حمایتتون از چنل من و همینطور بابت اینکه لایک و سابسکرایب میکنین. مثل همیشه نظراتتون رو به من بنویسین و بیایم که این پارت با هم دیگه شروع کنیم. تو پارت قبلی ما فریا آزاد کردیم، الان میتونه به همه قلمروها میشه گفت سفر کنه و الان میخواد بره برادرش هم ببینه. پس آره دیگه بچه‌ها، فقط باید بگم که داستان مخصوصا قول قبلی پدر منو در آورد. حداقل تو باز فایت داستان از من جذاب‌تر شده، حداقل زیاد بسته نیست، چون حداقل تو بازی قبلی ما یه مأموریت داشتیم و الان مأموریت مشخص دقیقا نیست. میدونی منظورم چیه؟ یه همچین حالتی واسه همین. چرا همیشه من باید بلیدام استفاده کنم؟ Your brother seemed open to your return. Oh, I'm sure he'd love nothing more than for everything to go back to how it was, leaving the responsibilities of leadership. یعنی داداش تا ناصره هدایت کردن مردمش نداره. اوکی، این از این. حالا برو بریم بالا. خوشحالم فریا برگشته به میدونی سمتو حداقل میتونم از قدرتاش و از تواناییش استفاده کنیم. چشم متوجه شدم، ولی همین شما باید واو بچه حواستو خواهشم وقتی در God of War بازی حواستو به این چیزه بنفسنگ باشه. حال داد خدایی. خواهر من اینجا بایستادی؟ خلاص بگیرش داداش اینا. از قابلی هم خوشم میاد، حداقل باعث میشه که یخته برن و هوا. Send Odin my regards. اینا سوازه اودین بودن یعنی؟ Well, you learn to use what you have. بله. It's not as though I want to be angry with Freyr. He's my brother. He was the most important person in the world to me. نه نصیبمون خورد. احساس کنم تبره یه مقداری کنتر شد تو برگشتم به دستم یه ذره، ولی این بهترین میشه گفت چیزیه که در این بازی درست کردم که بتونه تبره برگرد. بهترین سیستمی که برای این بازی درست کردم. بچه ها یه سه جالب راجع به خالق God of War. اون وقتی که God of War راگناراک و God of War میدونی توی شمالیا اینو اومد بیرون اصلا راضی نبود، نمیخواست هیچ چیزی ها راجع به چیز تغییر بده، هیچی ها راجع به چی میگن شخصیت رو تغییر بده. خب اینجا باز میشه، اینجا باز نمیشه، چیکار کنیم؟ عجب، خیلی خوب. خدایا چیکار کنیم؟ Now the sigil should hold the frost, even in the axe's absence. یعنی چی؟ ببخش من یه دقیقه گیر شدم. چی شد الان؟ من فکر کردم تیر باید بهشون بزنیم، نه؟ اوه پس وقتی که من اینا رو بزنم بهشون بعد اینو بزنم بهشون دیگه سر جاش خوش میشه ها؟ ایول نمیدونستم. او چه یکی دیگه بود؟ های پسر 5 دقیقه اول بازی من اصلا ندیدم جلو پامو. وای دوباره نزدیک بود دوباره این منو بزنه. داری نیست بچه ها، این اتفاقات تو بازی ها میفته. These plants are the same as those we saw earlier. Frost should make quick work of their poison. Now the sigil should hold the frost, even in the axe's absence. Well done.
اوه شت پس پس تا مدت خیلی زیادی دووم نمیارن. اوکی It's not as اوکی. though I want to be angry with Freyr. He's my brother. He was the most important person in the world to me for half my life. These plans are the same as those we saw earlier. Frost should make quick work of this poison. نه وایسا. Now the sigil should hold the frost, even in the act. Well done. سیطرت چی؟ خوب شد. من فکر کردم با همشه نگرشون میداره نه بعد چند دقیقه. جانم؟ نه عزیزم این تبره در بیا. این دوباره چجوری زنده شد؟ نمیدونم همینی بود که اونور بود یا یکی دیگه است. اوکی امیدوارم دوباره از این اتفاق مسخره نیفته برامون. ولی آدم یاد میگیره دیگه، آدم از اشتباهاتش یاد میگیره. Watch out, those are wisps. Powerful manifestations of runic magic. مثل نایگمران نیست، بدتر از نایگمران. من فکر کنم حتما ما از این تیرها استفاده کنیم. I ever think of this place as home again after all that's happened. نمیشه برم بالا؟ نه. خیلی خواب بیا برگردونم پیش این داداشه ببینیم نقشه چیه. الان میخوایم ارتش تشکیل بدیم و آزگارد حمله کنیم. قضیه چیه؟ واو یا خدا چی شد؟ We learned the giants rescued them from Odin and brought them here. And look, the sunlight wakes the sleeping roots. See how they stretch to welcome the sun? Oh my god. A far cry from the sheets of Midgard snow I've grown accustomed to. اوکی. The eastern migration. همون گرگه بود که دنبال خورشید میدوه یا دنبال ماه میدوی. بکنم وقتی دنبال ماه میدوه گرگه اون گرگه اون خورشید میاد میدونی این هر چیزی. Maybe that goes for Freyr too. بکنم این پر مستقیما ما رو میرسونه به مخفیگاه یا همون کمپه. خب چیزی این چیه؟ این نوعه چیه؟ عالیه. یا ها نمیشه اصلا کاریش کرد. Kratos, I see something. You won't be able to damage it without destroying the mother. It's a large bulbous thing. You can't miss it. واسه من اینو باید بزنم. آقا من گیت شدم. ما که نفهمیدیم. هیچ روشون نتیجه نداره. خب باید چیکار کنم؟ ولش کن. جهنم. بیا بریم بابا. من آراستن این کارها ندارم. یه سه تازه بخوام بفهم. My sigils can break through their shields. بالاخره از سر این زراعه تموم. از این زراعه از این شیلد هم حداقل یه تیک همون میزنیم کارشون رو تموم. بایستا خانوم من اومدم بالا.
اینا که مفجر میشن هم که اینجا خود هستندش لایلا لازم تکون نخور هنوز زنده ای؟ باهر اومدم سمته یعنی شوخی میکنی یعنی من نمیدونم چرا تو این پادرم انقدر میمیرم خیلی خب یه بس وقتشو جدیدش میخوان جدی بازی کنم جدی بازی کنم یه شو تمام شد تو اینجا بیا لعنتی دوباره این اومده تو حلق من تمام اینم از تو یک هی پدر منو در آوردن اینا خیلی خوب حالا باید کجا بریم؟ فقط از همون باید بریم خب ما باید درست میگیم دیگه نه آقا اشتباه رفتیم شت بچه ها همیشه من بستن که بلند کنم از اینجا باید بریم اوکی So much has happened since I last saw Freyr. I'm not even sure where to begin. What do you want from him? An apology would be a start. اون باید عذرخواهی کنه تو باید عذرخواهی کنی I'd like to think he's changed. He's all I have left now. Did you ever apologize to Demos? It is difficult to seek forgiveness when you feel unworthy. آره راست میگه وقتی که آدم احساس کنه لیاقت بخششو نداره میدونی درخواست کردن خیلی سخت‌تره Now how to get across? بله میدونم این چجوریه My بله sigil arrow should be able to carry the fire across the river to reach the brambles. این شکلیه اگه درست فهمیده باشم این شکلی میشه آره بله Forgiveness can be powerful, even for the unworthy. My wife Faye taught me that. Well, be glad you have a spouse to remember fondly. زنهای کریتوس همیشه زنهای خیلی خوبی بودن من منظورم چیه از لحاظ قلبی و احساسی آها چی گفتی؟
Enemies on the left! آقا شما فعلا یا دستون It avoids every attack! خیلی از خرج رو خودش باشن میام بهتری سلاح آه تو فقط موندی تمام All my former spouse taught me was that there's no limit to the depth to which a soul can sink into darkness. Tricked me into marriage to spare my home and took my home just the same. Scattered my people to the wind. Maybe it's time somebody drew the line. Maybe it's time someone makes Groa's prophecy come true. I will not wish for war, Freya. War is a terrible thing, Kratos. But some things are even worse. اینا قبول دارم بعضی موقع باید آدم از چیزی که دوست داره دفاع کنه من شخصا اینجوری هم که میگم که باید آدم به چیزی که میگن Watch for the clan. They like me, but strangers not so much. I see that. اینا نمیتونم چجور باید نابودشون کنم و من مهم نیست فعلا تو بعدم هم متوجه بشه فعلا برگردیم بالاخره یه صندوقچه هست که میتونم بازش کنم بعد همه چیزمون هم آپگرید کنیم اوکی رسیدیم یا نه؟ آره فکر So کنم what's next for you, if not preparing for war? I do not know, but I will take no chances with Atreus. Well, you may want to think fast, unless you want someone to make that choice for you. خب اینه که داریم برمیگردیم Ready? As I ever will be. خیلی خب یاد با داداشت حرف بزن ایشالا هم میبخشه داده ایشالا تو اونو میبخشی No. It really is you. You returned to us at last. Yes. Let's celebrate. You reclaim the throne. We'll rebuild. Me and you against the world. Huh? Just like the old days. I'm not staying. I don't understand. You're here. Maybe together we can take back what's ours. I only just got back what's mine. I still have work to do. You've seen what's left of the realm, right? Do we really mean that little to you? You question my loyalty? Vanaheim turned its back on me. Oh, you still can't let go of that old fight. It was my duty to save as many of our people as possible. My responsibility. One you didn't take seriously then, and from the looks of it, one you don't now. You think this is a game to me? Yeah. We lost everything to that maniac you called husband. The man's family set me on fire. How did you expect me to react? Like my brother! Like the boy that used to have my back no matter what! And who I always supported no matter how selfish his choices. I expected you to come and find me. That no matter how hurt or angry, you wouldn't abandon me when I needed you the most. Freya, please.
جون ننتون عذرخواهی کنین دیگه. I've had to live lifetimes with those last awful words I said to you. وای. Have any idea what that's like? خب آره دادا ولی باید تش Knowing that عذرخواهی your own میکردی. selfishness hurt the person that you cared about the most. جون ببینین حالا هم دیگه بغل کنین ماچو بوس کنین. عید هم هست اینجا توی اینا ناموسن دیگه. عذرخواهی کنین از هم دیگه. I've missed you so much. بغل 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 بغل. یس. بله. خدا را شکر. But I won't bind myself to another realm when I finally have my freedom. قابل درکه. میتونی بری. I'll send help though. And I will come back. I promise. خیلی خب خدا را شکر. و اینکه خیلی عجیب من بود Hasn't been your home for a long time, has it? اودین دقیقا فریا جای زندانی کرده بود که میدونی پیداش کرده بود. بعض از من خیلی مسخره است. چرا این چیزها یه جایی نذاشته بود که هیچ کس نتونه بفهمه میدونی؟ All right, that's enough. Ain't y'all got nothing better to do than gawking at family sorting squabbles? براک شان دوست دارم از همینجا. اصلا الان دیگه من تعیین کردم. براک مورد علاقه ترین شخص من تو این بازی. Got a few things to square with. Second is that sigil magic. چی شد یه بازی گلیش خورد؟ Reckon that's an idea I'll احساس steal. کنم بازی یه دفعه گلیش How's خورد. about I steal تلپورتیشن کرد رو Sonic Mojo. Call it a trick. Very well. یا خدا. Third of all, if you ain't staying here, bears mentioning that Sindri and I find ourselves running a flop house for unemployed gods. باید If حتما you're کله رو done برش freezing your دارم. backside off in Midgard, maybe come back with Beardo there. Check up on your old pal here. That's kind of you, Brock. I may do just that. Well, all right then. I'll meet y'all back at the house. Unless you want me to fix anything up first. Well, باشه. here to meet our new allies. Or shall we depart? خیلی خب قبل از هر چیزی بزنیم من اینا بعدم که توی صندوق چسبی مقدار آپگرید کنم و برگردم. What'll it be? بالاخره Keep her sharp and she'll keep you alive. اینم از بلیدا. I was broken when he found me. The truth I'd pledged my life to, it was a lie. Lord Freyr put what was left of me. اینا آپگرید کنیم مرتبه. He saved me. Gave me a family. شیلی هم ندم که بهتون قوی ترمون کنه. شیت. Thank you. She's lucky to have you. هیچ چیزی یعنی. Tell me about the camp dog. Lord Freyr found her half dead in the jungle. فعلا همینه. شیت. نمیتونم آپگرید دیگه بکنیم. We all told him she was beyond saving. But he never Freya, shall we go? I remember where to look for a gateway. Follow me. Well, you two بالاخره seem to میتونم be از getting گیتوی on since برگردیم completing your خونه mission. ببینیم آتیوس چه توضیح داره بده. که خیلی ها میدونم منظورم از توضیحات It چیه. seems to me we share a common enemy. Kratos, you may not accept that Ragnarok is inevitable, but you're smart enough to know Odin is a threat. Whatever comes next, our best chance of surviving it is to work together. Do you agree? I do. Then as to Brock's offer, you can imagine staying under the same roof as a couple former enemies? No further temptations towards terrible vengeance? Not against you. آفرایی هم I'll آپگرید be with میشه. you. You have my word. فریا جونز کریتوس.
باشه. پس میتونه فرای هم گریدش کنیم. اینجا و اینجا فعلا حمله کافیه. وقتشه برگردیم. This lock is different from others you might know. You'll need an enchantment on your chisel to use it. Runa. Go ahead. Carve the بالاخره اینا letter. هم میتونیم باز کنیم. Suna. It's a Suna. باید با دقیق‌تر بگم. Elfin Freyr's camp mentioned a gate like this in Alfheim. Kept on about some sacred light elf sanctum out past the barrens. A trip to Alfheim. Well, we can decide at the gateway. This boat should get us there if we can clear those vines. Remember what to do? بله. There's a fallen log in the river. It has something on it I don't recognize. سواب میتونیم بکنیم. اوکی. We're clear. برو بریم. با همینجا باید سوار این مش ما بریم اونور ها. So it's true. Tyr's really alive? Aye. Not exactly shipshape. He sleeps in a broom closet now. But he's adjusting. How did you find him? Largely that's down to Atreus having figured out how to access the prophecies giants reserved for their own kind. We only learned of it ourselves after Thor and Odin came calling. To your home? Is it still standing? Barely. But all the violence was seemingly just a distraction to let Odin have a private word with Atreus. Odin was alone with your son? Did he tell you what they spoke of? Yes. He said that Odin invited him to Asgard to help him find his answers. The answers he's rushing into fate in search of. That's troubling. Well, if you're ready to talk to him, the Mystic Gateway is ahead. If not, I have some unfinished business up this river I could use your help with. Or we can follow up on that elven sanctum out in Alfheim's desert. پس خود بازی If هم you اون want to میگه که continue این چهار exploring, حق we'll need to انتخاب داریم. remove that log in the river. چشم فهمیدم. حالا میتونم اینجا اینجوری کنم برم. بله. What is this? The crest of Skirnir. Never quite as smart as he thought. یه صندوقچه هم اینجا زیبا. خیلی خب اینم از این و برگردیم خونه. جای دیگه هم میتونیم بریم ها. اوکی. فکر کنم این پارت یه مقدار طولانی هم شد. میدونی منظورم چیه؟ واسه همین فکر کنم پارت همیشه براتون تموم میکنم چون نمیخوام بیشتر از این طولانی بشه. بچه ها ممنونم که نشستی نگاه کردین تا یه پارت دیگه از واکچو بازی گاد وار رگناراک. بدرود.